Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Hey, abaru tukufuna pasine update. Yeni emene ili yokhuzana ndi ma negotiations kugambirana nkhani ya nuclear talks pakati pa Iran komanso USA. Anyway, panamveka zambiri mbiri pakati pa. EI akansula, EI atele, EI siziteka, EI mwakuti. Okay. I'll tell you the truth. Chimene chikuchitika apa chonena kuti America ikufuna ndithu kukambirana kuchitike. Pali zinthu ziwiri, pali nkhondo ndi pali kukambirana. Koma America ikufuna kukambirana. Despite ngakhale kuti zida zonse zabwera pa ground, koma America ikufuna kukambirana. Chifukwa zile anangobweretsa for intimidation. Pofuna kungoopseza chabe. Ngakhale kuti kumene kuchakoso kwakomanaso ndi defensive attitude. Like kunotu ndi tiphasolana ngati mufuna zimene zozo. Komanso ngati mufuna za kukambiranaso ifeso tili open. So since Iran ili open kunjira zonse ziwiri za nkhondo komanso kukambirana, America ili interested kwambiri mu zokambirana. Koma vice versa pamene patimvana kwambiri. Why pakuchuluka mazitopotopo kwambiri? Israeli sikufuna nawo zokambirana. Israeli ndithu ikufunitsitsa kuti izi zilephereke, ndizikalephereka kana ku Iran ijayo aithire nkhondo, ayimenye, ayititsimule. Chifukwa khumbo la Israeli kuyambira kale ndi limene lolo. So ngati zonse zimene zimamveka apa, so check the sources, yang'anani source kuti zimachokera kuti yayi apapa Iran kansula so ma sources ose ndi aku Israel ndi amene amakamba nkhani zabodza ngati zimene zamene akufalisa. Komanso pali channel chino chakeso osati channel pa TV ina imachedwa kuti Fox yaku America. Imene iyi ndithu ndi ikupanga, I don't know why, komano ndayipanga cheki and anthu ambiri ayipanga cheki news imene amene media house imene ikukankhizira kuti nkhondo ikhalepo, pakhale nkhondo basi. Akumabweretsa former advisor wa Trump amene akuti it's a waste of time, we should not discuss what kumatingotele amene pa America kuyena kupusa yema kuti news imene I don't know what's going on with this news. I think yomwe imene controlled by achina Zinyawo Netanyahu. So ndinkhani nina kuti pakadali pano timfuso ndikumati kuti chachitika njani. Nkhani sinasinthe ndi momucha lero pa 6 February Friday ndi kumene kuli zokambirana ku dziko lija la pamene Oman. Yes, ku Oman kuteke zathawanji kuteke kuteke tupaja meeting itapangidwa set bwinobwino. Iran ndi imene inabwera nkonena kuti wait kuteke kwayi. Why Iran inakana kuteke? I'll tell you the reasons. Teke pena pake imagwiwa ntchito ngati kambelembere nthawi zina kambelembere chonchi wauku nduku namva chijawa china chake andichiyewa kandichani amati naku hypocrite. Teke imapena pake imagwiwa ngati, you understand? Ifuna ikome uku nduku ikome ukuso ikome. Okay, do you know kuti pamene zimachitika apa zizizi tension imachitika apa? Do you know kuti Teke inapereka bwalo elukulu bwalo papa awudi bwalo lili ndilonena kuti America katira nkhondoko ndikuti ma refugees azithawira kuno. America katira nkhondoko Iran, ma refugees asalowe mdziko mwathumu ya koma tapangire region tapangire bwana kuti azikhala kumene koko. Like what? Munthu akudwala munthu akudwala
busy. Hello. Kodi paja mabokosi aja mapanga bwanji paja. Ula nkolo bwanji mabokosi andani. Si pali munthu akudwala apa. Pera lake sisikeni wabwino. Inangase zikachitika tisavutiki. Anyway, Komano is also taking inabanga zimene zonso. Basi kuikira So anyway, hiyo ndi kanina. So I think Iran mina enteke inabwesa maiko ina Arabu kuti abwereso akuti akhaina meeting imene akambiraneso. Maiko ambiri Arabu anawapanga ali anda yeye ana sanga popeso pano paso. Amakambukiweka ntchito ndi Israel ndi America. So you understand. So Iran nakuti tasena mino abacheza ifirifane kampeni zina. So Iran inauza anthu kuti ifeyo kuteke sitikambirana kupiteke. Tukusintha izi tikakambeni ku Oman. Pamenepo USA ma Israel amaganiza ngati kuti America ikana kuti bwanji bukusintha. Koma America tavomera America yavomera apa chapo basi it's fine. Ukusuma kufuna kuti ukumani still konko. Ndeyamita Steve Witkoff, Jared Kushner amene ali mulamu wa mpongozi wa Trump na amene akhala kumene kuku ndithu kumakambirana zimenezi. Koma pamene pali pakukola apa ndiponena kuti Iran siyanima takambakali zimenezi. I think Iran siyanima panga ma ballistic missiles komanso msiye kuthandiza magulu anu aja ma proxies Iraq, Lebanon, Yemen, that is Hezbollah, Houthi, the Kataib, Tanki, some I don't know. Kujen ku Iraq so bana magulu amino. So Iran na guda say whenever the season kateke. And the program say wese. Koma chimanyina chine chituna kuti madolowa ma Americans anaisa kuzira pang'ono anayuza Iran kuona kuti akule ngati simukuvomera za ma conditions amene kupasana apa kuti parebulo kuti kakambirana za musiye kuthandiza magulu aja 2 musiye kupanga ma missiles mabomba 3 tufuna uranium yose achoke kumena kuti uranium yes amene amakhozera nuclear iniyo zonsezi musi zimene tikakambirana patebulo ngati simukufuna nkhondo. So what was the reaction? What was the answer? Answer ya Iran nali yotani. Iran inauza kuti we are ready. It's fine. Nkhondo yanda it's fine. Bas. Nda America mina kuda kapolo amene waso bwanji. Yeah, that's why Marco Rubio, Secretary of State, I don't know if these guys are going to agree with the Marco Rubio, I think these guys, I don't know. I get you that. But I mean, come sudu zote ngarangu anga tinga mvana na unkanzi. Anyway, hizo ndi mene zukalia. So tiwona kuti zikamachi. Koma bafati yose ma zose zimene zimakambiro. Yeah, Iran ina kansula, Iran sina kansula. Iran inango sintha malo nkupeka ma conditions zake. America ndimene ina ti kansula mukapanda kutere. Nde Iran ndara kansulani tenti bire kunkhondo. Kuli kose kumungafuna ifeyo tili okay. Ujangati ine nilibe problemu. Ukafuna nkhondo tiye nkhondo, ukafuna kwambete tikambirana. Point imene akuyima Iran ndimene. Chabwino. Iyerika uko. So tipasanabe zimene zingakhale after kuti yakambirana zodana. Komano tiyeni tichoke so dzulo limene lili pamene Iran yagwira ndithu matankala awiri amafuta. Imagine tankala kunyamula 1 million liters amafuta opanga smago akuba
I don't know how it works. Kuti anabedwa kuti I don't know. Madetails ambiri palibe, right? Flag kuti anthu ndakuti koma adanganitwa 19 crew members. And 19 amene ali mbere kuti ose awatenga apetesa ku Iran, awagwira matanka ali tu Iran litu yatenga. Kuti mapanga inuyo zona pye kungodusa kumadzi athu no chili chose no chanchana imene yoyo singarani singagwire. Therefore nkhani ndi imene iyi kwinako madetails akuti apetekabe pa zimene zachitika. So guys, thank you so much. Malawian Cameras. Leo ndi Friday, osaiwala kukaswala kukapemphera. Guys, thanks.